To hello sathi khan, apni khan kene ase? I hope apni khan sob bhal hobo. Aro moi apni khan la age te aji aro morning morning ekta update loi kena ase. To sob pra first to moi brush maribo, brush mari kene he apni khan ke aro dikhabo. To brush mari mari kene apni khan ke dikhai dibo de, sai dibi. Aro yate para brush mara hoi kene etia face dhulabo. To face dhulai kene olop handsome hoi lobo. Morning morning na face na dhulai to kam nai. To sabi, etia chehra olop musi ase towel para. To chalo, etia olop style kuribo de. Kile koile style to kuribo lage. To sathi khan sabi, kitchen te aise, kitchen te ahi kene jharu mari ase, upai nai, maiki tu bosti jaise na. To jharu tu maribo lagibo, na letera thakile tu bhal nohoi. To etu para jharu mara ready. To uska baad hai chai pakana. To cha pakabo etia. Sabi sathi khan, gas jolabo, gas jolai kene etia chai karne bohai dibo. To sathi khan, etia chai pati dalibo de. Cho chai pati. To sathi khan, apni khan sai thakibi, sugar 1 chamuch lobo etu, chai napaka tak to etu khan ready kuri thakibo. To etia powder lobo, powder bi khotom hoise de, poisa nathaka hoise lobole. To sathi khan, chai bi phuti jaise sabi, pura gas bon. Moi to direct niche para bon kuri de. Aro chai dhala hoise, shuru hoise chai dhala tu. To sathi khan, moi la cha tu kunba tu khai kene koi bishi taste hoi koi de, hoile bi moi najane taste hoi na nohoi. Moi karne tu moi bi nije kobo taste ase na. Moi bi khai kene tu tasty lage, hoile apni khan bi kunba khabole mon ase koi dibi. Amazing. Kiman taste na. Aro dikhai dibo. Sathi khan, bye bye. To hello sathi khan, apni khan ke etu video tu sai kene kene lagise? Bhal lagise koile tu like, comment, share kuri dibi morom para. Aro etu moi la page ase, etu moi la page te apni khan follow kuri dibi morom para. To eneka video pabole tu moi la page apni khan follow kuri dibi. Aro moi tu church la video, aro moi la he kitchen la video, ya moi la video he apni khan pabo. To church la video khan sabo koile tu moi la page te apni khan follow kuri dibi. To apni khan support kuri ase moi ke bishi thanks, apni khan ke moi bishi thanks di ase. To aji karne iman tok he, aro next video kali dibo, nahole aro piche te aro update dibo. To bye bye.